Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj mus ncig saib nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub zos Nyuj Qha, los yog hais tias yog peb Hmoob ces hais tias yog lub zos Pas Dej no na. Vim xyoo no yog peb lub xas mas khom los yog tias lawv lub zos Nyuj Qha no tau txais tag nrho peb tsoom, peb nuai xas mas khom Pham Kheb tag nrho tuaj tso nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub zos no. Peb thiaj tau cab peb cov nyuj tuaj sib nraus tag nrho nyob rau ntawm no. Xws li hnub no peb cab tuaj yog muaj 70 tawm khub na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb soj qab taug lw los saib khub me nyuam nyuj no nraus na. Khub me nyuam nyuj no lawv cov phooj cov ywg los yog cov zej zog ntawm no tham hais tias yog ib khub me nyuam nyuj nraus txawj tshaj plaws li. Koj tsis raug kuv ces kuv yuav tsum raug koj xwb xwb li. Yog li peb sim ho soj qab taug lw saib mus kom txog rau thaum kawg seb nws yuav nraus mus li cas na. Ob tug me nyuam nyuj no sib phim tshaj plaws li. Ob tug kub los tuaj tua ntas ib yam nkaus, ob tug nyuj los sib luag zos siab ib yam nkaus ntag. Peb sim ho soj qab taug lw saib seb txog thaum kawg ob tug nyuj no yuav nraus mus xaus li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv kiag tus kheej los kuv yeej tsis tau pom nkawd sib nraus dua thiab. Tsis tas li ntawd los thov txim ntau ntau ntawm nej tsoom phooj ywg, kuv kuj ho tsis paub ob tug tswv nyuj no ob lub npe thiab. Yog li kuv yuav tsis tham ob lub npe tswv rau nej tau pom na, tau hnov na. Peb tsuas saib ob tug nyuj nraus ua ib qho kev lom zem los yog peb mam ho saib mus peb thiaj li yuav pom xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li peb sim soj qab taug lw saib mus seb nws ho yuav nraus mus li cas na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Ob tug me nyuam nyuj no nraus zoo saib tshaj plaws ne, tos sawv daws cav tag npaum li ntawd. Nej tsis saib nraus ces nraus kom raug nqaij mus li xwb tiag tiag li na. Koj los yeej ua kom raug kuv, kuv los yeej ua kom raug koj li ntag, npaum nkaus li npua sib tshom xwb ntag. Kauv pes yeem rau txhia txoj kev li no xwb, nej sim nrog kuv saib seb pom yuav lom zem na kwv tij phooj ywg sawv daws. Raws li saib qhov no ces ob tug nyuj no ces tswv yim zoo tib yam nkaus, txawj sib nrag nraus ntag. Yeej yog nrov pes nrhawv xwb ho quav pes npho rau txhia txoj kev xwb ntag na. Peb soj qab taug lw saib mus kom kawg seb ob tug nyuj no yuav nraus mus li cas na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ob tug me nyuam nyuj no nraus zoo saib kawg nkaus li lawm ntag. Twb tsis hais lawv nkawd ob tug tswv, kuv tus niag tsom no xwb los kuv yeej nrog nkawd ntshai txog twg li lawm na. Nraus sib zog tiag tiag ob tug me nyuam nyuj no. Nraus cuag ntiav li tej laus hais ntag, nej sim saib. Sib zog tiag tiag li. Koj tsis txuag kuv, kuv tsis txuag koj li ntag. Ob tug nyuj no nws tsis yog phab nyuj loj loj, nws yog phab nyuj me tsawv uas yog mev 60 tawm mus rau yuav luag yog mev 70 ntawd xwb na. Me nyuam nyuj kuj tsis tau muaj hnub nyoog npaum li cas thiab, yog poob rau thaj tsam nyuj 5 xyoos los yog 4 xyoos ntau nyuj xwb na. Tab sis mas nraus tau sib zog tiag tiag kwv tij phooj ywg sawv daws, npaum ntiav tau li tiag tiag. Saib seb txog thaum kawg nws ho yuav nraus mus li cas. Saib kom zoo na, sawv daws thiaj yuav pom na. Lub txiav txim thaum kawg nkaus seb yuav nraus mus li cas thiaj li yuav zoo saib na kwv tij phooj ywg sawv daws. Raws li saib qhov no ces yuav tsum lom zem xwb xwb li ntag, yuav tsum muaj ib lub txiav txim twg uas zoo saib heev xwb ntag na ob tug no nrau. Nrau tau ntev loo los lawm na. Yuav muaj thaj tsam li 7 nas this los 8 nas this lawm. Soj qab taug lw saib mus kom txog rau thaum kawg nkaus. Ob tug nyuj no yuav nrau mus li cas tiag tiag. Muaj kev cia siab kawg nkaus li vim sawv daws yeej tham nroo ntxiag hais tias ob tug nyuj no mas txawj heev no na. Koj tsis raug kuv ces kuv yuav tsum raug koj xwb xwb li mas thiaj tag. Sim saib mus kom kawg nkaus seb os. Nrau heev tiag tiag. Heev tiag tiag li ob tug no. Ua yus, hnub no mas yog txhob ntshau tes raug kiag lawm cov yawg. Nws mas nkaug sib zog tiag tiag tiam sis mas nws ntshau tes lawm. Tus me nyuam nyuj daj no mas loo tiag tiag na. Lawv nrug ces nws yeej nkaug yim cuaj lub lawv qab pes liag xwb mas ua lawv khiav tsis yeej tag nrho. Heev tiag tiag. Tsim nyog qhov zej zog sawv daws cav tas zog li ntag ob tug me nyuam nyuj no nrau. Tus daj no tau yeej kiag li no na, rau kwv tij neej tsa Hmoob. Tus me nyuam nyuj no ces tsim nyog nws thaub tuaj lawm ntag lauj.